A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabi'ah. Rabi'u tahsilu ilmi syari'ati qadra ma tuaddi bihi awamirallahi ta'ala. Kesimpulan nyang kalih baroe sesuatu nyang kewajiban di ateueh ureuëng nyang ingin menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah peuet perkara. Yang pertama, i'tiqadun sahihun. I'tiqad harus beres. Nyang sahih, nyang maksud inoe adalah i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena di dalam hadis, umat Nabi akan pecah 73 kelompok nyang mandum masuk neraka kecuali satu. Jadi, bék roh meuikot i'tiqad-i'tiqad sufiah gadungan lah meunan mantong. Nyang geucipta i'tiqad, amalan, akhlak dan sebagainya, adab nyang kon dari dasar syarak. Yang kedua, ureuëng yang ingin tempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah harus taubat nasuha yang tidak akan kembali kepada kesalahan-kesalahan walaupun zillah, artinya adna saghirah, dosa kecil yang paling rendah. Taubat geubagi dua, taubat khawas dan akhassil khawas. Yang kedua, taubat awam. Pekerjaan yang kedua yang perlu wajib dipersiapkan oleh sidroe-droe ureuëng yang ingin menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Nah, yang kedua, yang kelhée, istirda khusum. Apabila geutanyoe dalam udeb sehari-hari na kezaliman yang meughilhe taloe idong gob, baik merupakan harta atau badan, nyoe harus diselesaikan ilée. Yang keupeuet, menghasilkan ilmu syariah. Sidroe-droe ureuëng nyang keuneuk suluk harus ka putôh huköm-huköm fikih. Ka geutu'oh seumayang, ka geutu'oh meusuci ilée phon, ka geutu'oh hadab kiblat, tôb aurat, seumayang, teuh nyang bateue seumayang, teuh syarat sah seumayang, meunan cit puasa, haji dan sebagainya. Dumna ilmu yang perlu dihasilkan kadar barang yang ditunaikan dengannya akan segala perintah Allah Taala. Watée tabeuramal eunteuk, ka itamong amal geutanyoe dalam garéh syarak. Maka perlu didasarkan, didasari oleh ilmu syarak. Dan demikian wajib tahsil lom kadar barang yang tertegah seseorang dengannya barang daripada larangannya Allah. Payah turi lom teuh nyang geutham, kon hanya nyang geupeurintah mantong. Seluruh larangan Allah yang Maha Suci pun harus dikenal. Karena pakon wajib tahsil ilmu syariat sigohlom masuk dalam suluk, karena sungguh telah terdahulu penjelasan di likot bahwa sungguh amal itu tidak ada ianya amal dengan tanpa ilmu. Sabab geutanyoe beramal hana ileumé, nyoe hana, peue hana nyang tapula pingkui aju, peue hana, kan? Tateundeuk aju. Niet hana sapeue tan kan jeuet cit hana nyang geuhitong oleh syarak. Itu makna la yakunu. Hana geukira amal tanpa ilmu. Bahkan syaitan mempertetap ziyadah, peuteutap droe di ateueh ureuëng abét. Syaitan disa bak ureuëng bék ka beuet, ka bloe bom sabah, ija ridak sikrek, sajadah sikrek. Ka tôb ulée, ka pét-pét laju hinan yue. Peue ka beuet nyang habéh watée mantong. Leubeh-leubeh ureuëng jahé. Cukôp ikarat lé syaitan dipeuteutap droe dalam ibadat, bék beuet. Nyoe keuh nyang lôn peugah sabe, suluk pada hakikatnya keu ureuëng awam nyan kon. Meusuci gohlom bireh, peue tapeusuluk. Bék ilée nyang atai likot idum, taubat tek magatok, istirda khasam, nyang paleng parah nyan kan, nyang nam sangkot ngon aneuk Adam. Tapi geubi jalur. Pertama, meunyoe mantong ata that, pulang. Meunyoe barang benda, hana lé gantoe, meunyoe na péng. Terakhir, istihlal lakée meu'ah. Ma meunyoe yo teuh keu itak kadang rayeuk that ata gob, tak bak rueng teuh. Tapeubuet ibadat beuleu, tahadiah pahala keu jih. Uroe akhirat watée geutumpok lé Allah Taala dikeue jih singoh, nyoe hak kah ateueh jih, nyoe tapi ata jih nyang ka ibi keu kah kan. Dah ka piléh. Nah, nyang teuingat that surah Abu Keumala dalam pidato Abu Syahabuddin. Lagée nyan istirda khasam, bék 2000 meuseudeukah bak galon minyeuk. Sedangkan gob tatrom bak kreh lom tatrom. Ha, si dum leumo kupong, leumo meulungkée pih geuyue tueng bila uroe akhirat. Jadi nyoe keuh jalur meunyoe hana iéleumé masuknya syaitan. Mungkin sesuai dengan hadis, "Innamal ilmu bit ta'allum, man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuh." Nyoe hana geubeuet ibadat aju keudroe. Itamong syaitan, ipeugah hayeue that droeneuh. Ibadat aju, bék na beuet-beuet, bék na beuet-beuet, meuratéb aju, bék beuet-beuet, meuratéb aju. Seperti barang yang diceritakan dalam kitab Fawaih. Jadi keu puroh jong Miski. Fawaihul Miski, ya. Miskiyah pun Miski. Pokoknya kasturi, kasturi yang semerbak mewangi. Nyang peue taboh keunan ureuëng, peue keunan dayah. Iteungku nan kitab. Nyang paih keu ureuëng minyeuk beukat parfum. Ha? Nyang ka lôn idin. Nyang na buka parfum boh nan Fawaih. Na alif lam rau keu kiba likot. Miski jih Fawaih kalon ju likot idin na. Bék salah tuléh nanti. Bahwa sungguh saboh kelompok lari mereka itu daripada Abdul Wahid. Nyoe nyang jeulaih keu Teungku Wahid sampoe ini. Buet gobnyan geupeusulok ureuëng. Pakon iplueng, karena kuat that taklifnya Abdul Wahid akan mereka itu jamaah dengan mujahadah. Brat that geupeurintah untuk mujahadah lawan nafsu, mungkin han geubi éh malam, geuyue klik beuraya-raya, ya, geuyue peuniet makanan, sapeue han jeuet. Le that peuraturan nyang han ék geusanggop oleh para santri lari teuk. Maka geukalon lé Teungku Abdul Wahid akan seseorang daripada mereka itu sesudah satu masa treb bak lawét meurumpok teuk bak saboh teumpat. Maka bertanya Abdul Wahid, "Ain kun?" Ain kun meunyoe watée basa pageue kiban. "Aina kunta" nyan iteupeue ban trok di glé mantong. Ya? Ain kun tu kan. "Kemana saja kamu?" Ho teuh barokon. Faqala, geujaweueb, "Kamoe tiep-tiep malam kamoe tamong syeuruga. Ka lagée abu kamoe ka trok ka lam syeuruga tiep malam. Ya abu nyoe gadoh neuparan-paran ureuëng inan, bék pajoh eungkot, bék éh malam, éh siat mantong, yue tôb droe lé. Kamoe hana langsong ka." Ha, ni. Tiep malam. dan kamoe pajoh daripada nikmat-nikmatnya syurga." Maka berkata Abdul Wahid, "Oh, meunyoe meunan, tamé lôn teumalam sajan gata." Hai, keuneuk teutap murid kan? Murid ka trok, gobnyan gohlom trok. Maka payah tatawar, tamé lôn sajan teuh. Maka ipeuteubiet oleh mereka itu jamaah akan Teungku Wahid serta mereka itu kepada saboh tanoh lapang. Jak aju ka seupôt uroe bak saboh tanoh lapang. Maka tatkala masuk malam, nyan bèk nyang na boh makna pungo lah malam. Meunyoe pungo teutap meujeuhui, ya, jun. Meunyoe nyoe janna datang waktu malam. Ka masuk waktu malam, ka ilop mata uroe, tiba-tiba datang satu kaum di atas mereka itu pakaian ijo. Ya. Pakaian ijo nyan lambang asoe syurga kan. Trok ureueng cukôp ramé dum, bajèe jubah ijo, kupiah ijo bak teungoh. Seuruban ijo tu. Dan tiba-tiba ka na keubon-keubon dan boh-boh kayèe, persis lagèe dalam syurga. Maka tatkala berkehendak oleh mereka itu bahwa berpisah, ka pajoh nikmat syurga beuklam ka simalam beungoh, suboh mungkin ka keuneuk woe gampông maséng-maséng. Qala lahum, berkata Abdul Wahid bagi mereka itu, geutegur teuk, "Ke mana akan kamu pergi? Nyoe ho kamoe tajok? Adakah tidak syurga itu nanggroe khulud?" Biasa jih meunyoe ka tamong syurga hana teubiet-teubiet. Nyoe beungoh teubiet rupanya. Malam mantong tamong, oh beungoh teubiet. Jadi hireuen cit. Sabab dalam ileumèe Teungku Abdul Wahid, tamong hana teubiet lagèe Idris alaihissalam. Pi Nabi Idris ngon politik kan? Phon peue, ya? Lagèe peumaté droe. Supaya mangat oh geuibadat, bèk teuingat keunoe keudeh bak ka geurasa maté. Nyan ka geulakèe amé-amé lam syurga. Oh, watèe teubiet keubah silop dalam. Na jak jingeuk nuraka, na jak jingeuk ho-ho lé lom. Pokok jih ka sép alasan teuk. Sabab malaikat watèe geulakèe idin, jeuet ka peutamong siat kheun Allah Taala. Uba han geutem teubiet leupah susah. Geumeulapor teuk bak Allah Taala, nyoe geubaca teuk na padub-padub boh ayat. Mungkin watèe nyan peue, karena Quran kan gohlom kan. Mungkin cerita nyan geutulis dalam Al-Quran. Dalam peraturan, "Wa ma minkum illa wariduha." Semua kamu harus jingeuk keu nuraka. Ka lheueh kujingeuk keu uroe lom. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Ka lheueh maté keu ilôn. Manyang saboh teuk, "Wa ma hum minha bimukhrajin." Peraturan Allah. Seseorang yang sudah masuk surga tidak akan keluar lagi. Talo malaikat. Geupeugah bak Allah Taala nyoe, "Pakri hai kujaweueb, alah bah sidroe ka bèk that ka pike." Di na cit enteuk dak hidayah keu na cit nyang ka batat-batat that, hai dak pike bah meunan saboh tinggai. Bèk tause mandum, nyang laén na tukang beuh broh. Nyoe takeutingat lom laju, nyang bèk sampai meulangong broh bak binéh meuseujid na. Bèk ureueng beungoh tu jak piléh laén mantong, tamong ju keunan lom. Geukontrol broh-broh nyang ka peunoh lam nyan, bèk sampai meuruwah u luwa. Bèk trok teungku kaméng jak ruwah, idanyoe teungku ureueng hana teuruwah. Ya. Ka? Maka tatkala meusuboh-suboh mereka itu, tiba-tiba mereka itu ka di ateueh weue kaméng daripada èk-èk leumo èk kaméng dum. Rupanya nyang geupajoh beuklam nyan keu èk leumo èk kaméng. Tiep malam barokon jak tamong lam syeuruga, jak pajoh èk leumo ngon èk kaméng. Man ka geukeureuja Pak Syekh. Pak Syekh kan carông geuh, jeuet keu songlap nyan, èk-èk leumo nyan, jeuet keu agar-agar, jeuet keu meureudu peue roh, adèe kak na, ya. Mungkin nyang paleng mangat lom lah keu dum mata di donya. Fatabu kulluhum, baru geuthèe rupanya. Barokon hana baco-baco, ban trok Teungku Abdul Wahid ka baco. Tobat mereka itu semuanya. Nyan dasar abid nyang jahil. Até peungeut. Na saboh teuk dalam kitab bunoe lom, Fawaih, ya. Geunakal dari Dailami, bahwa sungguh nyoe kon Teungku Wahid lé nyan. seseorang daripada ureuëng nyang teungoh sulok, nyang sulok maksud inoe ka geutempuh gobnyan jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Hana geujak beuet. Tapi tuwoe nyang lôn peugah uroe nyan leubeh. Ureuëng beuet dua macam. Na nyang geubeuet 'et peureulée 'et mantong geutu'oh ibadat, geupiôh beuet, geutempuh jalur ibadat. Na nyang geubeuet, geupeupanyang beuet aju ilée. Seumayang peupeureulée ilée. Puasa sunat hana gobnyan. Meunyoe ka jeuet keu guru, geuyue keu murit mantong. Seumayang rawatib, rawatib pih tan, hana cit. Cuma seupôt aneuk miet mantong, meunyoe hana seumayang rawatib. Uroe lom berjamaah, kapri. Ma alasan, i kamoe ka 8 thon, 7 thon ka keunong seupôt beureukat nyoe, uroe nyoe ka theun keu awak kah. Nyan memperdalamkan ilmu, hana geukarat rot ibadat. Ha, jeuet keu fakeh, tengok, kon abid. Sabab abid harus geuisi udeb gobnyan dengan ibadat-ibadat sunat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nyoe hana nyang peureulée-peureulée mantong. Tapi ya alangkah baik setelah na ilmu geuamalkan dan ilmu pih geulanjutkan. Nyan nyang paleng gét. Karena jeuet keu pi'e mutaaddi. Meunyoe jih jeuet keu pi'e lazim. Ilmu bermanfaat untuk ureuëng laén. Geukalon ianya Teungku Wahid nyoe, oh, kon Teungku Wahid nyoe, seseorang daripada ureuëng nyang teungoh menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah di satu tempat yang di luar perkampungan, daerah-daerah yang kosong, ka toe ngon glé misalnya, Tarik Misra, bak jalan jak u Mesir, asy-syaitan ala arsyin, syaitan iduek di ateueh aras di antara langét dan bumoe. Maka sujud ianya seseorang bunoe. Baginya syaitan, maka menyangka ianya seseorang bunoe bahwa sungguh syaitan itu Po Maha Suci, sabab ateueh aras. Duek ateueh aras. Sedangkan nyang na geudeungoe-deungoe nyan aras, aras Rahman, aras Allah yang bersifat Rahman. Berarti bak kalon aras teuduek ureuëng di ateueh nyan geusujud laju, geupike nyan Allah Taala. Kemudian geujak cerita kejadian dengan saboh jamaah daripada masyayikh, bak meurumpok abu-abu. Biasa pat meurumpok abu-abu? Bak ureuëng maté kan? Bak ureuëng maté. Geumeuceukat teuk, "Oh man ilôn, cukôp syukur. Ka barokon ka lôn preh, pajan deuh Allah Taala." Baroe ban jak-jak ka deuh di ateueh aras. Antara langét dan bumoe ka lôn sujud. Ha, nyang bak geulapor sang meukeunong keudeh. Berarti gobnyan ka trok lom. Ka trok bak tingkat tinggi. Faqalu, spontan mandum masyayikh geupeugah, "Huwa syaitanu," oh man teungku. Syaitan nyan. Karena na hadis bahwa sungguh bagi syaitan na aras cit, tapi jiduek antara langét dan bumoe. Sedangkan aras, aras Rahman di ateueh syurga lom. Syurga jinoe geukeubah di ateueh langét nyang ketujoh, di ateueh nyan aras. Sehingga ka lheueh geutanyoe beuet baroe likot, aras adalah saqful jannah, loteng atau bubông bagi syurga. Aras nyan alam, lagée kursi cit, alam yang dipenuhi dengan para malaikat. Ma mungkin bentuk jih, na gaki, na teumpat duek, na teumpat meusadeue lagée kursi inoe di dunia. Meunyoe aras, hana beutôi sabab na jak ureuëng hana trok keunan. Adak dalam planet kan hana gambaran nyan kan? Hana, bumoe sagai paling na. Langét. Hana tatu'oh lom nyan. Ka keuh payah tateubiet u luwa lé nak deuh taeu. Nyoe tanyoe dalam pajan deuh taeu. Gak ureuëng ka ikurong lam kama nyan. Kiban bentuk rumoh, kiban kama nyan hana muphom. Peugah na raya that rumoh di luwa, ruangan jih raya that tu. Hana jimuphom lam kama tu, hana teubiet-teubiet. Al-hadis, baca olehmu hadis hingga akhirnya. Maka rajul, yaitu wahidan minas salikin bunoe, mengulangi ia akan sembahyangnya. Nyang kana beurukon. Hana sah rupanya dum sembahyang beurukon, syaitan geuseumah. Wa jaddada imanah, geuseubaru iman lom. Kemudian kembali ia kepada tempatnya, kalon ia akan syaitan padanya tempat, geuteunak ia akannya syaitan. Dan geuingkar ia artinya syaitan nyan. Ka dua boh cerita, abid tanpa ilmu. Ujong jih pajoh ék kaméng atau seumah nyang kesimpulan. Dan dalam sebahagian nuskhah, "Faziyadah ala hadza laisa biwajib." Maka tamah di ateueh ini ilmu nyang ka tatu'oh menunaikan perintah dan meninggalkan larangan Allah itu tidak wajib. Jadi nyang wajib beuet deh sagai, tatu'oh peubuet perintah Allah, taturi larangan, tatu'oh tinggai larangan. Artinya tidak dengan wajib ain. Hana geutuntut di atas setiap individu perorangan dengan makna am. Karena kadang-kadang na ianya ilmu, na ianya ziyadah di atas ini itu fardu kifayah. Dan kadang-kadang ada ianya ziyadah itu sunat. Peureulée kifayah teuh. Tabeuet bupanyang mangat jeuet tatulak syubhat. Nah, lagée jinoe ka trok dum macam-macam di atas iktikeuet nyang sahih, ka macam-macam iktikeuet nyang hana beutôi, ka macam-macam ureuëng peugah huköm, jeuet seumayang ngon roh, ya. Macam-macam dum. Nyan untuk jeuet tatulak nyan fardu kifayah. Dengan arti lam saboh gampông ka na meudua droe mantong ka jeuet. Hana peureulée meumandum. Meunan cit nyang sunat. Nyang sunat nyan ilmu-ilmu nyang hana trok tingkat fardu kifayah. Meunyoe tateupeue pih jeuet, hana tateupeue pih jeuet. Berkata pengarang dalam kitab Asybah, bermula belajar ilmu itu kadang-kadang ada ianya belajar itu fardu ain dengan kadar barang yang perlu ia seseorang kepadanya barang untuk agamanya. Dan kadang-kadang ada ianya belajar ilmu itu fardu kifayah. Dan dianya fardu kifayah itu barang yang lebih di atas barang yang perlu untuk manfaat orang lain. Jadi nyang peureulée ain ubé paih keudroe teuh. Untuk jeuet tapeubuet gob peureulée kifayah. Dan na cit nyang sunat. Dan dia nyang sunat itu grob lam laôt dalam bidang ilmu fiqh. Tabahhur, memperdalamkan ilmu fiqh. Sunat. Peue roh nyang abon kheun sabe hadih, "Kun fil fiqhi muhaqqaqa wa fil fununi musyarika." Fikih harus tahqiq. Sedangkan tauhid, tasawuf dan ilmu-ilmu yang lain, asai ka na bacut sapeue mantong ka jeuet, hana perlu tahqiq. Makanya dalam penjelasan tauhid bak awaluddin ma'rifatullah, nyan ma'rifah inan kan ma'rifah yang dilikot wujdan, di ateueh mahabbah dan syauqu, kan nyan makrifah dengan makna mengenal sepintas lalu, walaupun dengan geupeuratéb lima ateueh. Geutanyoe ulang ayun, "La ilaha illallah," hai aneuk, hana Tuhan melainkan Allah. Nanti Allah, Allah, "La ilaha illallah." Peue payong pagi roh? Putra. Nyang keumudian-keumudian nyan ka jeuet nyan keu tauhid, hana payah jak beuet. Tetapi apabila ka rayeuk, ka ragu nyan, roh jih yôh beuet-beuet geupeugah na Allah lima ku, tapi nyoe hantom meurumpok meusigoe. Meunyoe apa wot, apa him nyoe meurumpok, tapi tajak blang, tajak keunoe, meunyoe na ka meuna ti ai tahqiq jaroe. Nyan ka payah tamah lom dalil. Kemudian datang syubhat. Perlu untuk tolak syubhat, nyang payah tamah lom. Jadi meunyoe phon bak awaluddin ma'rifatullah, karena ka wajéb seumayang, sedangkan seumayang han sah, la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Nyan dua pat makrifah lam masailal makrifah dalam Kifayatul Ghulam kan makrifah para sufi. Maté teuh kan. Hanya makrifah sufi aju keudeh keu umu teuh 6 thon, 7 thon, watée mulai seumayang atau mulai balek. Ka maté laju. Hana payah seumayang sidroe pih hana makrifah lom. Awaluddin ma'rifatullah. Hana payah seumayang, hana makrifah lom. Payah sulok ilée. Sulok pih gohlom teuntée trok. Kan? Na nyang 60 thon ka sulok, gét mantong. Na nyang hana sulok tapi ka trok. Yaitu Ibrahim bin Adham. Pemberian Allah nyan. Fadli, min fadli Rabbi. Hana pat tapeugah proposal. Meunyoe aspirasi jeuet, tapeugah proposal asai na 30 persen. Hana jih tanyoe kan. Sunat tabahur dalam bidang ilmu fiqh dan ilmu qalbi. Ya, ilmu qalbi meunyoe sekedar untuk tateupeue mantong, nyan fardhu ain. Tetapi tabahur untuk mendalam, beujeuet tapleuh, teuh ujub, teuh teukabô, kiban cara tapinah nyang brôk, tapasoe nyang gét, nyan trok keunan secara mendetil, huköm jih sunat. Qauluhu, "Tsumma minal ulumil akhar ma yakunu minhun najah." Muskilun. Katanya Imam Al-Ghazali, kemudian watée ka lheueh tameurunoe iéleumé nyang taturi peurintah dan larangan Allah, setengah daripada iéleumé nyang laén, itu ma yang ada daripadanya ma itu memperoleh kemenangan. Yang ada ia seseorang karenanya ma itu memperoleh kemenangan. Bunoe ka geupeugah nyang peureulée tamita nyang taturi awamir dan nawahi. Lheueh tahsil nyan ka jeuet tamong dalam suluk laju, menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Ziyadah tidak wajib. Nyan ka geupeugah na iéleumé laén nyang deungon na iéleumé nyan geutanyoe akan memperoleh kemenangan. Menurut perhatian daripada pensyarah nyoe, muskilun nyan. Id la yutasawwarun najah bi ghairil ilmi syar'iyyi, karena tidak ditasawurkan memperoleh kemenangan dengan kon ilmu syarak. Geupeugah na laén lom. Kecuali, nyoe kitab si lagée nyoe jih. Phon keuhon, hana treb ukeue leumoh aju-aju jih. Guru-guru atah hanjeuet bunoe seunubuet ka jeuet. Geuh hana peue-peue tabeuet, maka beuet beuhabéh. Bék beuet bak uram woe ju. Hana trok bak illa. Na illa ukeue. Kecuali bahwa dikhususkan syar'i dengan far'i. Ilmu furu', nyan baru jitamong nyang laén-laén. Dan dimaksudkan daripada laén umpama ilmu qalbi, jadi ilmu syarak furu'. Yang laén yang menghasilkan kemenangan ilmu qalbi wa tasawuf. Atau dimaksudkan barang yang dimudahkan, dibolehkan dalam agama geutanyoe daripada nujum, ilmu hisab, na nyang geuboleh, tapi trok bék bak tingkat memulai puasa Ramadan. Etna nyang boleh tameurunoe iéleumé bintang, umpama barang nyang meunolong di ateueh makrifah watée seumayang. Nyang meunyo hana imsakiyah, poh padub tabuka puasa, ka hana meudum. Tapreh-preh, thé-thé ka gata syafaq buka puasa gohlom. Ka hana meujan seumayang maghrib. Meunan cit kiblat, meunyo hana jeuet di iéleumé nyan hana tuoh kalon kiblat. Hai dali na laén tapi gasa bacut. Meunyo nyan haloh, dali nyang gasa teuh bintang, mata uroe, buleuen, trok bak angén. Nyang paleng laéh angén lé. Nyan ngon tameurunoe jih kon ngon takat-takat. Cuma uroe jih watée beuet-beuet bak abon geujok seucara kasar mantong. Meunyoe geutanyoe blah noe asai laôt rot uneuen gunong rot wie nyan ka keu kiblat. Nyan gasa kan? Hai gasa. Sabab jih na untuk ngon ilmu hisab na kiri kanan bacut teuk. Meunyoe tanyoe blah deh asai laôt rot wie, gunong rot uneuen nyan ka keu kiblat seumayang laju. Ha. Bak abon hana nyang payah sapeue mangat that tu. Man bak iteurimong lé ulée geutanyoe. Jadi ilmu nujum ini bisa dipergunakan untuk kiblat karena jih leubeh haloh na derajat-derajat lom. Ma yu'inu ala ma'rifati awqati shalah wal kiblat. Nyan ét mantong ilmu nujum. Bék trok bak tingkat jak kalon bintang calon dara barô ngon linto nyang pi kaco lom. Ya kan? Kok brat kaco nyan. Dua ai ka putôh. Ban jak bak mak ai ka kleb-kleb ilée. Ka hana gét bintang. Pur, ôn meuria, ôn meuria, kréh kroh. Dak udeb kréh kroh, ka kréh kroh, meunyoe kon kréh kroh, ya, droe seupôt. Meunyoe kréh kroh, ka ibeudôh kan? Ibeudôh, ya, teumatok. Meunyoe bak lôn, meunyoe ôn meuria gét, watée peuet lé angén musu. Ka anteuk pur nyan, abée dapu di atas tungku. Macam-macam na lah. Galak tu ata deungoe. Hanjeuet iktimat nyan. Kalon-kalon laju. Nyan nyang ahli walid marhaban. Dan mantek kadar hajat. Mantek perlu untuk penjelas hukum. Karena hukum nyang ka geutuléh dalam kitab fikih nyan ka lheueh geuolah ngon mantek. Muphom kan? Kan ka lheueh lôn peugah sabe nyang geutuléh lam matan nyan natijah. Illat jih had wasat. Taseuntoh saboh, al-khamru haramun lil iskar. Nyan al-khamru haramun natijah, lil iskar illat, nyan muqaddimah pura had wasat. Jadi tacok teuk tasusun teuk lom. Kiban roh hana jeuet ulée. Al-khamru muskirun, wa kullu muskirin haramun. Al-khamru haramun. Itu hasil kajian melalui mantek. Jadi hana peue tasareng lé tanyoe saban that lagée tajak u keudè, kupi saboh. Bèk enteuk trok lam glah kamé sareng that keunoe, keuneuk sareng lom. Kon tajeuhak laju kon, peue pap leumo. Hana peurlu lé, tapi beujeuet. Bèk hana jeuet sama sekali. Mak nan jeuet kan ka jeuet kan? Matan adalah natijah, as-salatu wajibatun. Kan? Pakon? Liqaulihi ta'ala, aqimus salah. Nyang daripada aqimus salah amrun, wal amru lil wujub. Aqimus salah lil wujub. Meunan keuh contoh-contoh. Ka lheueh sareng mandum. Man keupeue cit peurlu mantek watée mé aliran-aliran nyang laén. Ya, sumber-sumber hukum nyang laén nyang berbeda perlu dikaji dengan mantek. Apakah itu benar atau tidak? Apakah posisi jih sakal pertama, kedua atau ketiga, keempat dan seterusnya. Meunyoe iduek bak sakal pertama berarti kuat. Meunan cit tentang ilmu usul, peureulée beujeuet masalikul illah. Peue ilat nyang hukum nyan? Jih pendapat jih peue ilat? Karena ilat yang paling tinggi adalah nas. Contoh, al-khamru haramun lil iskar, langsung dalam hadis geupeugah ilat khamar itu haram. Itu paling tinggi. Diyueb nyan, diyueb nyan hana jeuet lôn lé. Ya, pokok jih beujeuet mangat tatuoh olah ata nyang kana, tapi kon taolah untuk sumber hukum lé, sumber hukum nyang kana. Mangkan geuhon that bak tateurimong, tapi ka geutuléh. Hukum Allah nyan kon geuhon. Bagi muqallid adalah nas muqallad. Nyan tanyoe ureuëng beuet dayah. Mangka cukup brat rhot ranté. Menurut apa ka perlu, tapi di gobnyan mesti ayat dan hadis. Dan nyang paléh lom hadis hai itu ayat beuna. Di mat tungkat nyan beuna lam ayat. Hak keu payah tacok ayat tungkat Nabi Musa. Fa alqi asaka, ya. Hana tu'oh lé pura ya. Musa asai na tungkat cok laju. Nyan beumeunan lam Facebook, bèk that pike keuteupat, cit kon pike keuteupat surah nyan. Penting ata jih lakée beuna, lakée ayat, cok laju tungkat Nabi Mu. That cerah. Ha? Nyan keuh satu mukjizat kuat untuk mempertahankan sihir, menghancurkan sihir Fir'aun. Geupeudong agama dengan peudeueng jameun, Nabi geumat peudeueng. Maka tanyoe tajak beuna peudeueng mak jaroe. Tapi ikut pun lagée Ahmad Dewi mat peudeueng. Nanggroe prang, karena ureuëng Aceh muprang, Padang peugah haba, Batak duek kanto, nyang meuatu ureuëng Jawa, awaknyan hana peureulée mat peudeueng. Ureuëng Aceh payah. Meunan-meunan jih tuléh na peue meunan keudeh. Teukai lakée dali. Bèk lagée awak kah sabe ayat ngon hadis, pait dah meunan ayat ngon hadis. Nyan mantek. Arabiah, nyan peue Arabiah, bahasa Arab peue? Kaidah Arabiah kan bahasa, nahu, saraf. Ala nahwi ma fusila sabiqan, nyan keu nahu nyan. Ateueh umpama barang nyang ditafsilkan di likot, dumna peureulée tapeurunoe, tapeurunoe kaedah-kaedah bahasa Arab mangat jeuet takheun baréh. Karena meunyoe hana jeuet takheun baréh enteuk, hinan geuyue boh gandom, ka tapeugah keubaikan atau darat. Ya kan? Boh lah keu zakeuet fitrah gandom. Misalnya nyang na teupeu kon bur, bir. Bir meunyoe kon bir cap bintang ka keuh keubaikan, meuhan bir rhom beuseuput teuk darat. Ha, salah kheun baréh. Ka cerita lom. Mangat beungoh nyoe, ya. Ka lhée boh. Dihikayahkan daripada Tengku Syabli rahimahullah taala, sesungguhnya Tengku Syabli geukhadam 400 droe guru. Ha. Karak sadum ngon guru Mudi. Tanyoe padum nam. 600. Nyoe tapi guru tu masing-masing tanyoe. Nyoe kon bak 400 droe nyoe geubeuet. Dan geubeuet geukhadam lom, geukhidmah. Kon lagée geutanyoe beuet. Boh-boh keu ini teungku gade. Alah jicok moto tu, jicok moto, moto-moto iék teuak kudée. Man le akai awak nyoe, icako Azizi ndek ke? Icako Dek Min, jak tajak pulang ka Dek Min cok moto jak. Itu oh cit. Engka nyang meugila taloe idong teungku. Meunyoe jameun kan teungku hana payah geujak u blang teungku jameun. Imé lé wali murid. Lagée contoh teungku di Pulo Giton. Ha, teungku di Pulo Giton. Nyang ureuëng unoe watée uroe Sabtu nyang meukat Sadeuk keudeh u Bireuen. Nyan watèe geujak, peue-peue nyang na di unoe keumè deh. Unoe tapi hana rôh. Hai na breueh kan, na santhon tu, na empieng keumè. Trok keudeh geudom hinan laju, hana hotel. Pajoh bu, tapi na tinggai kan leubeh keu nyang pajoh, habéh ata teungku-teungku, ata teungku tu. Ha, meunan, jadi mi rumoh trok 60 droe tagun bu, meunan si Abu Sulimum hana pri jamé rumoh, geubi bu. Mai tanyoe ban trok meuseudeukah 20, tabi bu dua goe, ka keumah teuh. Ha, si. Ladôm ikira aju na kudong ureueng 8 thon kujak u blang teubi. Nyan meunyoe nyang jumôt jak u blang jeuet, tapi meunyoe peureuté lôb lam bilék. Watèe gotong royong, gotong royong, gotong royong, lé ureueng, jih jak lé ureueng lé. Ban silap guru pluek lam bilék. Mantong udép si Marhaban Isam. Nyan ureueng keu contoh jameun. Ka ngon ija itam, ija itam, siluweue itam, jak u blang, jak u blang, jak u blang, lôn luem. Sabab trok u blang lôn eu hana. Meuteumé teuk lam bilék. Nah, hinan teugeulueng. Ipeurunoe lé hai geutanyoe, dak meudeh hana brok akai. Ka lagèe nyan meukiban brok akai. 400 droe guru khadam. Tanyoe na dua droe tajak beuet, ka gabuk 60 lé. Bak pike tempelan uroe raya. Nyoe khadam 400 droe guru. Dinakalkan daripada Ibnu Kamal, nyoe ka geuplôh lafai ustaz ilèe. Lafai ustaz nyan murakkab a'jami, jih kon bahasa Arab dan terdiri daripada dua boh kalimat pada asal. Asal jih ustun dan is. Ustun dengan bahasa Farsi. Farsi jinoe peue? Iran. Kitab makna jih. Is dengan zal mujamah dengan makna as-sahib. Ka'annahu qala sahib kitab. Jadi seolah-olah Teungku Syabli watèe geukheun ustaz sama dengan geukheun sahib kitab. Pakon geukheun sahib kitab keu ustaz? Geukheun ustaz nyang bermakna sahib kitab keu ureueng nyan sabab laloe gobnyan sabe gadôh ngon kitab, seumeubeuet, mutalaah, geubeuet. Nyoe haba gobnyan, sungguh ka lôn baca 4000 boh hadis. Kemudian lôn piléh daripada 4000 hadis, hadis nyang satu, dan ulôn amal dengannya hadis, dan ulôn tinggai barang selainnya. Nyoe nyang ka, nyan itu ulèe tanyoe. 4000 boh hadis, saboh sagai nyang geucok dan geuamal, laén geutinggai. Nyang zahir hinoe geutinggai alfaz masiwah, hana geuhafai lé. Karena tinggai makna itu tidak dengan mutasawur. Meunyoe pengertian daripada hadis nyan ka lheueh jeuet, ka lheueh geumeurunoe, kiban keuneuk tinggai lom. Jadi lafaz jih hana lé geukheun-kheun. Karena keadaannya makna itu jeuet keu dalil bagi demikian satu hadis. 3900 teuk hadis nyang pengertian jih jeuet keu dalil untuk hadis nyang satu nyang gobnyan amal. Dan bahwasanya pekerjaan bagaimana ditasawurkan meninggalkan hadis Nabi alaihi salatu wasalam. Hadis Nabi tak tinggai, hadis Nabi, perkataan Nabi ka lheueh geuucap, perbuatan Nabi ka lheueh geupeubuet, kiban tatinggai. Maka makna katanya, "Li'anni ta'ammaltu fawajadtu najati wa khalasi fihi, ai fi dzalikal wahid." Karena lôn, alasan geutinggai laén, geucok saboh, lôn perhatikan, maka lôn peudapat keumeunangan lôn dan keubebasan lôn uroe akhirat padanya, demikian satu hadis. Watèe tapeulajari dari 4000 bunoe bak saboh hadis nyan nyang memperoleh keumeunangan uroe akhirat. Pakon? Karena keadaan kul itu masuk dalam demikian satu. Karena nyang 3900 teuk nyan mungkin tafsil atau perincian daripada yang satu. Jadi hana peureulèe tacok. Seperti barang yang menunjuki di atasnya yang lain, ditamong dalam satu, oleh katanya Imam Al-Ghazali, "Wa kana ilmul awwalin wal akhirin kullu mundarijan fih." Adalah ilmu awal, ureueng awai dan ureueng dudoe mamandum, kullu nyan takkid maknawi bagi ilmu yang zahir daripada awalin, bermula yang zahir daripada kata awalin itu umat yang telah lalu dan syariat-syariat yang telah lalu, dan yang zahir daripada kata-kata akhirin, ulama ini umat, yaitu umat Muhammad, salafan wa khalafan, baik reta apa yang sahabat dan tabi'in. Masuk semuanya ilmu dalam satu hadis. Maka ulôn padai dengan yang satu hadis. Bermula demikian hadis yang satu itu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia bagi sebahagian sahabat-sahabatnya Rasul. "I'mal li dunyaka." Beramallah kamu untuk dunia kamu. Peue makna amal untuk dunia? Daripada menghasilkan amwal dan mengusahakan milik dengan segala nok-nok tijarat, mencari penghidupan, kehidupan, penghidupan, mita ngon taudeb, meunan laju basa Aceh na bagah glah. Makna beramal untuk dunia, tamita ngon taudeb di dunia. Udeb di dunia perlu kepada sandang, pangan, papan. Urai peugah awak nyoe. Sandang, pangan, papan. Sandang pakaian, pangan eumpeuen, papan rumoh. Ma jinoe ka meu-eu ék Honda, ék moto lom. Peureulée cit nyan, peulom geutanyoe teungku, karena le ho tajak. Nyang lagée lôn baroe nyoe, lheueh seumeubeuet jak Banda Aceh. Woe éh siat, beuklam ka meuteraweh lom. Ma meunyoe moto geureubak tajak. Pulang ngon Honda, ban meungacok Honda gruk, gruk, gruk geude. Nyang moto beugét lom. Ya. Ban gét mangat taduek. Ban taék di moto jih, moto Chevrolet nanti jih. Bak tawét sitior mantong ka teusuet bahu teuh. Dan miseue lôn pakai moto Chevrolet. Nyan meuplueng-plueng mandum watée tapakat keu supir. Nyan pih tatanyong, itanyong mantong ban tapakat. Ngon peue tajak tanyong lé? Ngon Mobilio. Ho, Banda Aceh, ha, si grup-grup tu ya. Ban tapakat ngakot teungoh baju. Nyan tapeutheun jih, ngon peutheun droe bacut kan peureulée cit kan. Nyan kalon dunia ilée geupeugah. Beramal kamu untuk kepentingan dunia kamu, mencari harta, mencari milik dengan bermacam tijarah, biqadri muqamika fiha. Nyoe ka gunci tu pi. Bunoe ka geupeugah. Dengan kadar piôh kamu dalamnya dunia. Dumna treb. Dengan nisbah kepada kekal akhirah siat sagai. Berarti hana peue le that. Meukana leumo meudua boh ka jeuet pulom nyan. Amlak. Ubé peureulée mantong. Padub udeb geutanyoe donya, 60 thon, dumna habéh tapajoh siuroe. Meunyoe mita per hari, ubé habéh pajoh siuroe, nyang leubeh meuseudeukah aju. Seperti barang yang diiksasi oleh muqabalah amal dunia enteuk dengan akhirat. Berarti geuyue perbandingkan udeb dunia ngon udeb akhirat, dumna treb udeb dunia. Nyang keudub, tamita kekayaan, harta hinoe di dunia dengan jalan tijarah atau laén. Wal mutanahi inda ghairil mutanahi yakadu ahyakuna mulhaqan bil adam. Atra nyang habéh, yaitu dunia, di sisi atra nyang hana habéh-habéh, akhirat, hampir bahwa ada ianya nyang habéh dihubungkan dengan tiada. Nyan nyang ka hék. Di donya adak tapeusapat that akhé jih habéh. Peue makna habéh? Hai habéh geutanyoe ilée. Lé habéh geutanyoe, ata-ata teuh habéh icok igob. Di keupeue le that, sabab meunyoe atra nyang na batas, na habéh saban lagée hana. Di mita donya na lagée hana. Sabab pakon? Lé tamita ka habéh. Sabab lagée mita untuk umu udeb, dumna seb. Nyang leubeh nyan hana mita lé. Pajoh mantong. Na saboh macam tu mita per hari, ubé seb. Peureulée péng 50 ribée siuroe, tamong 75, nyang 25 tu seudeukah. Peue keu meuseujid, peue keu pesantren, peue keu ureuëng fakir miskin. Dan dikadarkan udeb donya dalam sebagian hadis dengan satu kali lompat arnab. Gatat, gatat paneuk agoe. Arnab, ék na i grob. Teungoh mete, arnab. Hana turi arnab. Sigoe lompat jih nyang keudub donya. Berarti meunyoe tamita donya, dumna le donya. Hai meunyoe tanoh nyang keu 50 meter mantong. Ubé grob arnab, peue tapula inan? 50 meter. Pula je barang kapeue, tapeubloe nyan, ka habéh. Pula laén lom. Hana soe bloe, tapajoh. Dan dalam satu hadis, nyoe untuk menguatkan haba likot bunoe, geuyue mita donya dum kadar treb geutanyoe piôh dalam dunia. Hendak adalah kamu dalam dunia seolah-olah kamu gharib. Hana peue? Gharib ureuëng meurantô. Ureuëng meurantô kan hana rumoh, hana tanoh, hana sapeue na geuh nyan. Geuéh pat-pat nyang na ju inan siat, nyan ka geubeurangkat lom. Nyang keu meunan tanyoe donya, piôh siat. Ya akan tabeurangkat, ya tasurah ureuëng nyan, ipomp. Ipomp moto, menanti-nanti kapan moto trok, pomp su moto, ka ék aju. Jadi barang bekas siap dalam tas. Bék tas mantong lam uroe, bajée lam uroe, na silop hana umpat, na sikrek inan ka putôh taloe. Oh, ipomp moto ka hana siap. Au abiri sabil, ataupun orang yang sedang lalu di jalan. Dan anggaplah diri kamu daripada ahli kubur. Ya, ka gét lah. Di geutanyoe inoe kira droe ureuëng ka tamong lam kubu, ureuëng ka maté. Lam kubu peue na pajoh bu buriani, kan? Peue na ék moto akot ka hana lé, kan? Amal yang penting. Maka ureuëng yang berakal tidak beramal untuk dunia kecuali kadar barang yang dapat mendafak darurah. Ureuëng berakal donya nyang bék meularat keu mantong. Arti meunyoe na Honda Super John ni keunan peue? Meunyoe jangkauan tanyoe ék keudè, ka jeuet. Ya, keupeue nyang gét peue, ya? Peue, ya? Fiction. Ék keudè Samalanga, keupeue Fiction, pajan taculok igoe. Dua boh taculok ka trok, ya? Bam trok bak tutue ka payah tapeutreun lom. Ka trok bak keudè nyan. Jép ié beudah woe Fiction keupeue. Peureujôn mantong. Meunyoe Honda lôn bak koperasi pun nan. Grand, nyang ka ayu bacut. Nyang uyueb nyan lom, mata balek lôn ék jameun nyang mirah. Putra. Pane na mantong bulat lampu ho sra-sra. Mantong lampu bulat, takue ipi meulhok meunan. Ya, jinoe ka meuhai teuma nyan. Ka antik, ya. Hai model Vespa pun ka jih, gruk, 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 kan. Nyoe ka udeb lé, lé soe na ganggu. Anjir ganggu-ganggu watée lôn. Watée peuteubiet jak rhah tulak bék peudeb. Hana itu ah peudeb nyan, teubuk patah engkol-engkol. Hai, meunyoe buet droe lôn, ék cicak rhot udeb. Nyoe ka udeb lé baroesa hawa lôn, ék ka udeb lé. Malah wét na si mirah nyan ka mangat taduek jih, hayeue that, watée taduek jih meuri ranggah tu bacut, taék jih meuri meunoe. Bulu angén hawa kurang geujak lakée, moto pih keu gobnyan, Vespa pih keu gobnyan, tapi taninggai tanyoe lé nanti. Ho ka ata pun, udeb mandum bagai tu, moto udeb mantong, Vespa udeb mantong. Hawa keu Vespa jih, pajan neuék mang nyang sakét. Meulôn hana teumé ék nyoe. Jadi kebutuhan. Di tanyoe pakai moto, kebutuhan, tak seumeubeuet, tak bawa beuet, ka ék tak seumeubeuet lom. Memang meunyoe ngon Vespa pun nyang ulô. Jadi, tak seumeubeuet, ka até aju. Keudè tajak meuri keu boh jaroe tu. Gruk, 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 gruk. Ahlil kubur. Fal aqil tidak beramal, ureuëng berakal tidak beramal untuk dunia kecuali kadar mendapat mudarat atau hajat daripada nafkah dirinya dan keluarganya. Maka jika lebih, bersedekah ia kepada yang sangat berhajat daripada orang-orang fakir, leubeh-leubeh ureuëng saleh. Nyang leubeh sedekah keu ureuëng fakir, mita nyang saleh. Sikureueng-kureueng saleh ureuëng fakir na seumayang ka jeuet. Bék tamita fakir nyang aulia ka maté teuh. Ha, tu meuh. Minhum, daripada mereka itu fukara. Karena ini bersabdalah Nabi alaihi salam, jikalau adalah dunia itu meuyum di sisi Allah sekadar sayap seekor nyamuk, tidak memberi minum ianya Allah daripada dunia akan kafir seteguk air. Lam donya ta kheun kafé nyang paleng seunang nyan peue tanda hana yum donya. Meunyoe na yum donya, sayeuep jamok mantong Allah Taala han geubi kafé. Meuhai that donya. Rupanya donya sangat murah. Geujok teuh kafé cukôp le. Geutanyoe han geujok sabab barang murah, sampai hana muphom. Pakon teuh watée tameukat ka hana lagot. Ya, nyoe Cina meukat siat ka lagot. Tanyoe geuyue beuet, geuyue seumeubeuet, kon geuyue meukat. Péng, na keudroe. Hai na jameun ureuëng tanyoe inoe. Woe gampông, lakée idin bak ureuëng syiek meukat. Karena modal Aceh Utara harus peubloe keubeue atau tanoh, kon Pidie. Meunyoe Pidie beuhareuem hai pulo tanoh nyang kana, ipiôh beuet 3 thon ijak aju bak syedara nyang na meukat nyang meurunoe. Uban ka jeuet 3 thon geujok aju pangkai, buka aju keudè laén. Bagi hasil. Kamoe kon Aceh Utara, peubloe keubeue saboh ilée, 80 ribée watée nyan. Cukôp le lagée 80 juta inoe saboh keubeue. Hana trok. Keubeue inoe padub 15. Oh, 10, 15. Meukat teuk. Meukat meukongsi ngon lakoe adék seupupu. Karena barang lam keudè tamong gobnyan. Lakoe adék nyan ureuëng halôh that bak meukat. Geupeulheueh aju keudè-keudè, geuyue duek aju gobnyan. Di gobnyan awak beungoh, sugok ôk ngon geuh lagée inoe dayah, cok kupiah peuduek ateueh meja, duek ateueh meja meukat. Ureuëng watée trok nyang bloe, "Oma, teungku hana jadeh. Oma, teungku hana jadeh. Oma, teungku hana jadeh." Sithon habéh 80 juta, 80 ribée, 80. Habéh keubeue saboh. Geubeudôh geuwoe, geupeudong di balée. Kon phon kon aju. Ngon balée nyan udeb. Aneuk dua boh ka sarjana, alumni sinoe. Inoe lé na saboh teuk aneuk turi deh. Nyan pat aneuk. Nyang lôn peugah bunoe. Tanyoe teungku han keumah. Ijingeuk teungku hana jadi. Mak meunyoe icong balée nyan keuh tugaih geutanyoe. Maka Abon almarhum sabe nyan peusanan. Ka seumeubeuet kheun walau icong balée ék nok. Barosa watée wawancara lé awak Nabawi TV ka keuh meuruwah dan nyan dum na balée-balée ék nok nyan ci ikot sigoe. Meunyoe hana sampôh memang hayeue that. Ha? Itanyong pakon dayah nyoe bisa berkembang. Pakon alumni cukup le dan berhasil. Nyan keuh sagai amanah Abon. So, siapa yang pulang disuruh mengajar walau di balai tai manuk. Tapi na bahasa Aceh sinan balai ék manok. Dudoe nyan teutafsir nyan. Di meunyoe buka nyan hayeue that. Tapi ka hék lôn klip-klip hana lé pajai puta pun. Nyan di Malaysia pih ka trok jih awak TV3. Jadi tiep thon jih jak. Jadi dayah geutanyoe ka ilhôh nyan, kon lé go nasional, tapi go internasional. Pualeh go home, nang tu kuat. TV3 ka dua go nyan jak. Wék-wék roh nyan na padum go jak hana lôn ipreh. Nyang barô ka trok Nabawi TV, nyata Ahlussunnah wal Jamaah. Bagian habaib, Habib mandum inan. Tapi nyang wawancara kon Habib barosa. Ha? Hana habaib tanyoe. Hana pakai serban ijo. Nyan keuh watée itanyong lé ureuëng dumna yum donya hana meudum sayeuep nyamok. Meunyoe na yum dum sayeuep nyamok Allah han geubi meu-ie keu kafé saboh teugok. Diriwayatkan daripada Nabi alaihissalam bahwa sungguh dalam suhuf Musa. Ya, nyoe ka tabeuet kitab Nabi Musa ureuëng nyoe. Hireuen lôn bagi si Man nyang diyakini Yaman deungon maté, kemudian dia Yaman itu bersenang-senang. Ka saboh. Ureuëng mandum yakin maté. Bahkan dalam pepatah Aceh, pepatah nyan harus taudeb wajéb tamaté. Mandum ureuëng yakin maté, boh Islam, boh kon Islam. Tapi keupeue gadoh meuseunang-seunang inoe, sabab ujong-ujong jih geutanyoe maté. Nyang sesuai, taudeb dang-dang trok maté, tapersiapkan droe untuk ma ba'dal maut, dan seulama mantong udeb nyan mantong nyang tamita, tapajoh, tangui, dan sebagainya. Nyang keudua, ajaib lôn bagi ureuëng nyang yakin uroe akhirat na nuraka, kemudian dianya itu sering tertawa. Makin geutanyoe na kira ayat haku. Sengaja lôn peugah, tapi kon keujih nyoe. Bék teungeut. Ya, sabab nyoe tapeugah-peugah kheun kan hareuem peulom lam masjid. Tapi na alasan cit, adak han trok darurah aja. Han nibak teungeut, ilôn cukup benci lôn ureuëng teungeut watée lôn seumeubeuet, sabab droe lôn hantom teungeut. Sigoe teungeut jeuet keu ubat, ikeubah. Seumeubeuet almarhum Teungku Manan, Teungku Abdul Manah Ulée Glé, yah Teungku Amak Lulhok. Mata imah beuet, poh 9, bak binéh meuseujid, awai blah nan tunong, teuntang lé duek antoh olé. Na peue takheun, bintéh paneuk teumpat meusadeue. Meunan teuh haba-haba. Oh, jaga sigoe hana lé ureuëng. Oh, lheueh nyan hantom lé ju, jeuet keu ubat sigoe. Nyang keujeuet oh na ureuëng teungeut, susah that, tadeuet sayang. Ladôm ureuëng teupat teungeut ban that ka hana meu'oh kan? Mam nyoe ureuëng kreh kroe jeuet. Ureuëng teupat sayang dia that. Nyang keulhée, ajaib lôn bagi si Man nyang kalon Yaman dan jiteupeue fana donya dan bolak-balik nya donya dengan ahlinya donya, kemudian tentram ia kepada dunia. Donya cit ka ieu Kon ubé buet, uroe nyoe kaya singoh gasien, uroe nyoe tumbon singoh pijuet, uroe nyoe putéh singoh itam geujak u blang. Fana, taqallub, hana normal, hana idong bak sot, teutapi pakon ureuëng teuntram até keupada dunia, hana geuingat keu akhirat. Padum boh peuet. Nyan neupeuék lam buku saku laju, mendadak diyue beuet khutubah ka jeuet nyan keupahan ni. Kana 20 minét. Dan dalam kitab Atwaqi Zahab, nyoe pih hayeue cit nyan, pawon meuh. Eh? Pawon, tuk kan kalung. Pawon. Entuek nyan, bahasa Aceh rupanya bahasa Arab, eh? Dah hantom deungoe sabab ban lahé mantong. Pawon nyan na dalam bahasa Aceh kheun entuek. Rupanya entuek dari bahasa Arab, tok. paon, zahab daripada meuh. Nan kitab ureuëng awai hayeue-hayeue that, nah. Kasturi nyang seumerbak wangi nyoe ka bék mungken paon nyan. Kalung, eh? Kalung emas. Tapi meunyoe kalung hana nyan, nyoe jih na meugantung. Kalung, kalung mantong kan? Nyoe jih na atra meugantung. Ha, mainah. Wala tamuddanna ainaika ila zakharifiha, wala tabsut yadaka ila makharifiha. Peue nyang geutuléh dalam kitab entuek daripada meuh, bék gata bli dua mata gata keupada hiasannya dunia. Dunia cit ka geuhias lé Allah Taala, nak teupeungaruh geutanyoe. Lagée cuntoh watée miet reuet, ureuëng inong tuha, tapi cukup le pakaian bak tuboh geuhnyan. Jadi sengaja geuhias nak teupeungaruh geutanyoe, tapi geutham gura. Geuhias tapi geutham tanyoe, bék ka ngieng-ngieng nyang gét-gét kheun. Dan bék ka ulur tangan gata keupada nyang teuhias daripada dunia. Ngieng bék, mat bék kheun. Laki tiban. Ka tapeulikot. Jadi watée meuhadab geutanyoe ngon donya, tapeulikot, tangieng bék, tamat bék. Mancok jeuet ubé peureulée. Sabab meunyoe tangieng laloe, meunyoe ka tagusuk-gusuk pih laloe, cok bacut mantong ubé kadar peureulée, iya talikot bunoe. Dan dalamnya atwaqi zahab lom, fala tatma' fid dawam. Maka bék loba gata pada udeb seulama-lama di dunia, wabsuril aqwam, dan takalon gob-gob laén, hal yanaluna fid dunya daulan, adakah mencapai oleh mereka itu di dunia akan daulat? Daulat peue nyan? Trok lagée heuet nyang kekal tapi, inoe jeuet keu gubernur siat. Hanjan sithon taduek ka ipeukaru teuh. Dan dah habéh 5 thon, ka maté teuh inan teuh. Dan tidak menuntut oleh mereka itu daripadanya dunia akan hilah. Na ureuëng nyang udeb lam dunia seunang, bebas, hana payah meucari hilah, hana. Mandum dunia nyoe geuciptakan untuk keu hana seunang. Sabab na saboh patokan geutuléh han tupat lé nyan, mencari kesenangan di dunia sama dengan mencari sesuatu yang belum diproduk. Na lagoe seunang, nan, na sabi kan seunang ubé buet. Nyang madang, tanyoe taék moto, igob jak ngon Honda kan seunang tanyoe kan. Igob ngon kapai lom. Seuneubeuet nyang hana jak saho leubeh seunang lom. Péng hana abéh, hék hana kan. Kan nyoe nyang paleng seunang, kan ureuëng jak ngon kapai seunang. Nyang teungoh taék kapai ka that thok até, teupeue rhot uroe nyoe peue hana rhot.